Hello guys, welcome back again. To moi bishi din hoise video upload nokurna, moi gym jai thakina. To aji to moi la gym dekhai dibo, moi jai thaka la gym. Tate hoilebi firstly moi apni khan te moi first te reception te jabo. Kile koile moi to already membership fill kurise 1 month la. To moi la friend tai bi membership fill kuribo koise. Etu ha moi first te reception jabo. To inia ase sabi. Manu bishi ahe tate. Fitness karne na bishi ahe. Chokra chokri khan bishi ahe tate. To etu ase reception. To etia etu membership fill kurna etia etu changing room te ase. Inia ase changing room to. Video upload nokurna bishi din hoise na etu para. Aji to apni khan te etu khan eni dekhabo koina. To etia moi jun second floor te jai ase. Manu bishi nathaka jaga te. Manu bishi thaka jaga te toh trainer bi kuntu kuntu ke nishikai na. Etu manu komti thaka jaga te ja bhal ase. To etia moi etu try kuribo. Trainer para shikabo moi ke. Aji bi thik para trainer la dimag biya kuribo. Yeah, straight. Teach me, teach me. Straight. What about my leg position? This. Like this. To tai enia kuri kena moi ke shikai ase. Oh, okay, okay. Etu ase moikhan la trainer ase etu. Moikhan la trainer ase. Okay. Okay, I will try now. Okay, okay. Moi etia toh moi eman body pain nai, hoilebi first time moi joining time te moi ja time te toh aya body pain hua toh kut jabo. First first time te moi bishi body pain hoi thakishe, enia hoina 2 days moi pura gym najai na chari dishe toh, enia hoina aro moi start kurishe. Etia toh body pain nahoi. Kiman heavy heavy uthai lebi na, oi dukh toh pai hoilebi eman body pain ase enia toh nai, etia toh olop toh adat hoi jai ase. Etu bi bishi heavy ase de, etu sabole eni easy dikhai ase, bishi heavy ase. To etia next day aro etu try kuribole ase. To first day moi la friend tai try kuri ase. Etu toh olop easy hobo nishina ase, akila para. Wait there. Etia moi etu try kuribo. Tired? ये मेरे लिए कुछ भी नहीं है, ये heavy नहीं है ये मेरे लिए। This is exercise. हाँ, हाँ। To etia moi try kuri ase etu. No, side. Etu kinia hobo sabo, bishi heavy na kinia ase etu. Etu la toh eman heavy nai, akila toh bishi heavy thakishe. Etu toh easy ase. Apni khan bi kuribole paribo. Gym te najai thaka khan bi aram para kuribo paribo etu khan. To etia next day aro ki try kuribo sabo, ki shikabo sabo. Etia next day tu. Oh my God. Ki ki trainer para shikai lebi first moi la friend te try kuribole di, tai try kura pichete moi kuri. To etia moi kuri ase. Etu bi eman tough hobole nishina nai, easy hobole nishina ase. आराम से करो। Easy ase etu bi. Etia aro next day aro etu shikai ase. Etia moi bi try kuribo. Etu la tough hole nishina ase aro. Moi la friend la face pura biya hoa hisab te toh bishi tough hobo nishina ase. Moi la friend toh tai gym jai thaka hoa para tai toh eman dikdari napai, jaldi shiki jai na, hoile bi moi toh najai thaki na ja para toh bishi kiba ase, jaldi learn kuribole napare. Trainer bi bishi dukh pai moi ke shikai shikai na. Etu wala toh bishi tough ase de etu bi. Etia etu try kuribo aro. This one, 5 kg. Etu 5 kg etu try kuri sabo paribo na nai. Etu toh bhari ase. Oh my God. It's too heavy. Etia 10 kg try kuribo moi etu piche te. 10 kg uthabole paribo na nai moi sabo. I'm going to try this 10 kg. Etu ase 10 kg. Etu try kuri sabo. Etu la uthabole paribo na nai. First te toh moi 5 kg bi uthabole napari thakishe de, moi bishi dukh pai thakishe, hoile bi etia toh 5 kg toh uthabole parishe na, aro 10 kg try kuri ase. Oh my God. आप उठा के दिखाओ ना ये। 10 kg toh aro napare. Let's see how he will do. ये उठा के दिखाओ तो। ये कितना किलो है? Ase, saile bi gym la under toh. दोनों उठा सकती है? Oh, wow. नहीं, नहीं, ऐसा करके दिखाओ ना, ऐसा, ऐसा करके, ऐसा करके। Wow. Wow, wow. कितना टाइम्स मैं काउंट करेगा? I will count. Count करेगा मैं, चलो। Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh, my, nice, yeah. Wait, show me now how to do this one. Can you do? Yeah. Show us how to do this. Straight, straight. Yeah, straight. Like this. Oh. Oh, nice. Next time I will try this. Right? Now. To guys, etia bishi late bi hoi jaise. To moi la friends moi jun etia ghor te wapas jai ase. To thik ase, next video te log pai thakibo de. Bye.